Ada pernikahan, rèng lakè' padâ lakèna ollè sorat nikah dâri KUA langsung. Èngghi, neng è Jerman, neng è Thailand padâ kèya, no. Binè' padâ binè', lakè' padâ lakè'en. Bahkan resmi neng è Thailand nèka pon. Musrifun, tentang kaum Nabi Lut yang senang, napa nyamana, lakè' padâ lakè'en, binè' padâ binè'en. Apabila lakè' padâ lakè'en, binè' padâ binè'en, bhâkal èbâlik dâri Ghustè Allah dhunnya nèka, alam nèka. Mangkana ta' ollè kalako. Sè normal lakè' bân rèng binè', rèng binè' bân rèng lakè'. Tapè bânnè pas èsoro car-pacaran, bânnè. Artèna ghulâ bân empèyan sè normal nèka lakè' bân rèng binè', rèng binè' bân rèng lakè'. Mon lakè' padâ lakè'en, no normal, ta' normal, napa parèksa. Kaumma Nabi Lut, kaum Sodom. Napa kaum Sodom? Kaumma Nabi Lut alaihissalam. È ka'dimma lakè' padâ lakè'en, sahak nyamana. Sahak nèka, napa nyamana ka'assa? Sesama jenis. Binè' padâ binè'en, lesbi. Lakè' padâ lakè'en, èngghi thong-penthong padâ thong-penthongnga. Cèk-kocèk padâ cèk-kocèkka. Binè' padâ binè'en, cobik padâ cobikka. Èngghi bâjâ napa? Yang normal, lakè' bân rèng binè', rèng binè' bân rèng lakè'. Sè ta' normal, lakè' padâ lakè'en, binè' padâ binè'en. Bânnya' ghânèka. Èngghi. Mèlana neng aghâma Islam ta' ollè bân haram hokomma ngabâs amrod. Yahrumu nadhrul amrodi. Haram hokomma ngabâsaghi amrod. Siapa amrod? Orèng lakè' ghântheng sè ta' ajhânggu'ân, ta' asongodhân, padâ bân ghulâ. Ompamana empèyan ngabâs ghulâ pas odi' ka dinna empèyan, pas langsung asahwat empèyan, jhâ' ngabâsaghi ghulâ empèyan, haram. Ngèdhing, pas mandeng ompama talakè, èpandeng ghulâ. Ma' cè' manissa, yâ, èkowa. Bibirra, bibir jeruk saloni, matan mata powek, èkowa lè'èrra, lebur aket-bâlekket ompamana. Ngabâsaghi ghulâ empèyan pas sahwat empèyan, pas jhukemmè ompama, haram empèyan dinah. La nondhu' bhâi sanèka ghi. Bâreng lakè' ghântheng nèka membawa fitnah, no. Èngghi, mèlana ghulâ la pas abis rubi ta' nes-dines sama sakalè. Anapa? Sajân ghântheng. La pas norot bâdân sanèka ghulâ. Èkaterrowè mola. Sènga', haram, ghi. Bâdâ kancana ompamana potè. Ta' asongodhân, ta' ajhânggu'ân, lebur èabâsaghi. Bâ, asahwat empèyan, amrod ghânèka. Ghânèka kan amrod. Rèng lakè' sè ghântheng ta' ajhânggu'ân, ta' asongodhân, ghântheng, potè. Haram hokomma ngabâs, napa polè nyeddhing. Ghâlluna, mon kèrana empèyan asahwat. Mon empèyan mon ta' asahwat, ta' andi' rassa sama sakalè, ta' anapa. Yang bermasalah nèka empèyan mon asahwat. Ompamana, ngabâs Syahdan empèyan. Emma Syahdan. Tèdung, yâ. Pamancèng dhâggi', no. Wajib mancèng. Ngèdhing. Sè ta' noro' talakè wajib mancèng. Arèng èntang bânnya' ta' noro' la. Ngabâs Syahdan ompama. Pas odi'. Mandeng ka Syahdan, ma' ghântheng Syahdan, ma' mulus ompama. Jhâ' abâsaghi, kèng bânnè amrod mon Syahdan, napa no? Bhâreng matè, bhâreng odi' dhâddhi matè mon ngabâsaghi Syahdan. Enten bânnè menghina Syahdan bânnè, kèng ghun ma'lè Syahdan ta' katondu kèng orèngnga tadâ'. Mon èpamancèng dhâggi' rowa, sèpa' rowa. Ngèdhing, bâdâ kancana sakamar, ghântheng. Empèyan apolong tèdung, sènga'. Paham? Pas asahwat empèyan, ampon, jhâ' apolong tèdung, ngallè ka sè laèn bhâi. Polong bân Yogi. Tong bân Ustad Wong. Sanèka, no. Ngèdhing. An-nadhru ilal amradi ta' ollè. Ngabâs ka amrod ta' ollè. Mon kèrana empèyan pas jâgâ syahwat, syahwatta. Mon ta' jâgâ enten ta' anapa. Ta' anapa. Lambâ' ghulâ è bâktona hajji taon 2010, no, para' èperkosa orèng ghulâ, no. Para' èperkosa rèng Arab ghulâ. Rèng Arab kan sanèka. Karena mahar Larang neng è Arab nèka lebur ka rèng lakè'. Ghulâ hajji, pas maso' ka lemmana, no, naè' taksi ghulâ, entar ka hotel, mangkana molèya ka hotel. Dhu napa pas maso' ka taksi, Masya Allah, pas èkancèng labângnga, no. Pas èghâ-raghâ ghulâ. Pokang èraghâ. Ah, arè merkosa ana'-kana'. Terros èghâ-raghâ bâdân, pang èghânjhâ bi' ghulâ bu'-rabu'na bân mano'on. Pas èyèng-palèyèng, èyèng-palèyèng, èyèng-palèyèng. Pas èbukka' labâng nèka. Para' ghulâ, pon. Iyâ, rèng ghântheng kèra nèka, no. Aduh, ya Allah. Mènta dhuli abinè, pas senneng ka rèng lakè', no. Sènga' dhuli abinè mola dâpa'. Jadi, ma' ta' bâr-nyalabâr kaman-kaman. Intina, ngabâssaghi amrod, ta' ollè mon kèrana majâgâ ka syahwat. Ta' ollè, kaum Sodom, jhâ' tèro, ghi, ditenggelamkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, èbâlik bhumè nèka. Jhâ' padâ bân kaumma Nabi Lut alaihis salam. Lakè' padâ lakè'en, binè' padâ binè'en. Ta' ollè. Nèka la ngandhâng dâpa' ka Indonesia, bahkan bânnya' pon lakè' padâ lakè'en, binè' padâ binè'en neng Indonesia. Kalau dulu negara-negara kafir, Jerman, biasa resmi orèng lakè' padâ lakè'en ka sè biasa. Ada pernikahan, rèng lakè' padâ lakè'en ollè sorat nikah dâri KUA langsung. Èngghi, neng è Jerman. Neng è Thailand padâ kèya, no. Binè' padâ binè', lakè' padâ lakè'en. Bahkan resmi neng è Thailand nèka pon. Undang-undangnya, mon lakè' padâ lakè'en ollè. Sè lakè' padâ lakè'en agu'-janggu' ka sala pas apola. Napa tong-pentong padâ tong-pentong, no. Binè' padâ binè'en. Biasa ollè sorat nikah. Resmi dâri naghârâna, pas. Ya Allah, tor ta' dâpa'a ka ghulâ bân sampèyan. Khususnya neng Indonesia nèka, kalau nantinya, na'udzubillah, neng Indonesia pas diperbolehkan umpamana lakè' padâ lakè'en, binè' padâ binè'en, pas resmi umpama diresmikan dâri naghârâ, wuh, kita tolak, kita lawan undang-undang ghânèka. Mudah-mudahan ta' sampè'a terjadi. Amin. Bahaya nèka, no. Èlaknat bi' Ghustè Allah, no. Èlaknat bi' Ghustè Allah. Na'udzubillah. Mon naghârâ-naghârâ laèn pon bânnya' pon, neng Jerman, Inggris. La biasa lakè' padâ lakè'en, binè' padâ binè'en. Ghi polè neng è Thailand, biasa pon pernikahan lakè' padâ lakè'en, binè' padâ binè'en. Duh, dâ' remma malam pertama. Aduh. Mè' bân ta' ollè bâ-ngobâ ponapa sè ampon èparèng ollè Allah nèka, termasuk ngobâ bhâdhânna ghulâ bân sampèyan. Jhâ' tèndhâ Luna, sapa nyamana? Lucinta Luna rowa. Wa' la èobâ, sabbhân kan èobâ, alat kelaminnya kan lakè' kassa', èobâ ka binè'. Pellèr èbuwâng. Ta'iruhu yuhdhafu. Mano'on èbuwâng. Pas èpapeppa', èghântè'èn dhin rèng binè', èghântè'èn farji. Orèng-orèng lakè' kassa', Muhammad Fatih nyaman kassa'. Nyaman Lucinta Luna kassa', Muhammad Fatih. Orèngnga orèng lakè'. Èbâ mungkin nyarè sensasi, terro terkenal lah. Demi uang, demi pèssè, bâ operasi. Bâ èghântè'èn alat kelaminnya sè dâri lakè', aobâ binè', bâ èberri' Zuzu buwân Holdi. Èberri' buwân Holdi. Waduh, jâ rajâ bâng-ambâng. Anon binè' anon, ta' bisa ngandung, no. Yâ, rèng lakè' kassa'. Samangkèn operasi polè, mowana èobâ. Lè'èrra èpakendhâ'ân nèko, operasi leher, èpotong lè'èr. Ta' onèng jâ' dhâddhi napa dhâggi' ghânèka. War-kalowarna. Pas cèthagghâ napa kolè'en mowana èobâ, bibirra èobâ, kabbhi èobâ pon, termasuk lè'èrra èpotong nèko, èketthok lè'èrra nèko. Ta' onèng war-kalowarna dhâddhi napa la bilâ nèko. Abâssaghi bhâi. Ya Allah, ta' ollè, haram hokomma kassa'. Jhâ' ro-tèro. Apa tujuannya ghi' ta' onèng, no. Pas dâ' remma. "Fala yughayyirunna khalqallah." Termasuk juz 5. Ngobâ penciptaan Allah. Mon ghun memperbaiki diri, umpamana ta' èngghi ghighina tombu nyolngat, ta' nèng akèkep sakalè. Nyolngat. Ta' napa. Napa nyaman berri' paghâr ghâllu sakejjhâ'. Sothok ka dâlem, bâ berri' paghâr bessè kassa' ka'dinto. Ta' napa kassa' ghi' dâlem arè bâ dukal. Paham? Oh, tamba pongka'. otabâ napa, Gerindra. Sothok bâgi dâlem, ollè ta' napa ka'issa'.